Watu wa UDA, mimi naitwa Mheshimiwa Salimache. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, hapa Nyamira tumefungua hoteli, lakini kura ng'oo, tuseme asikie kura ng'oo. Umesema William Ruto ng'oo, umesema Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, umesema watu ambao tutachagua ni wa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Twoma Ruto, obwo noborongo, twomoroche. Mwanchire egento keria twarenge ekebe UDA togetindeke? Mwanchire totindeke UDA? Nabatebi ng'a egurubaro yabeire ng'aki? Naende igo mokoirania egento keria kiaerire, egento keria kiaretire oborwaire Kenya, twagetigire. Haya mambo mnaona hapa ya kuonga, na nitauliza IEBC, hii ni aibu ya ajabu. Pesa sasa inaongwa hapa mchana mchana. Hata leo nimeona kule mbele wanaweka watu kwa laini, wanawapea pesa mchana. IEBC inaangalia hii maneno yote, magari ya serikali, watu wa serikali, na hao wanapiga hapa kujigamba kusema oh, tutaiba kura ikiera mama itema bwati kura bone bagoteba ng'a ngocha koiba tore chikura ng'ai mogocha koba ekero bakoiba mwancha mang'ana ayio nabasoroire abanto baminto eye nengaki yaito buna omogusii kworokia oboene ng'a abagusii tokoba amo nabanto bande. Esegi tobwate eya William Samoei Ruto, oyo kere gesoko ng'aina abanto bunge, na Fred Okengo, ntobwati kura yabo MCA. Harambee! Harambee! Komoranche abanto ba Nyansiongo ntwachete aa, nomongwana oria okong'ainereria. Moinyorete obong'arang'aria arieta? Moinyorete amang'ana ay'oborimo atebete? Aria onsi atebete mwane konyarora? Epaara eye atatebeti ng'a negaribu nero? Echiira eria atorete chibesa chiri nchiro? Ebinto biria atora punga rero kende nkero? Abanto baminto baria bobwate eng'ombe. Amabere mokoira KCC ebesa nero? Mwarora echae chibesa chiaito ng'ai chiachia? Ng'ai chiachia? Komoranche Kenya yaitabire ng'a omonto tokoa oborai bwa Kenya nomwana oito oyomo okorokwa ng'aki? Kende as long as mwakera omonto oria chikura, ekiagera abana aba agicha mobaise goakera omonto oria o UDA chikura toigwananire. Abanto aba amang'ana abo namabe. Omanye Kenya engima, Kenya engima ase by election chire. Oyo okogamba taragenda ande, mbusi yaimokerete gocha mambia ne chikuri chie chibesa, ache korangeria abanto korwa Nyansiongo na korwa Ekerenyo ache kobaaka chibesa. Na motagete igo? Nabaa chibesa echi echiarabae, kari chionsi pi, ekiagera nechiaino. Twaigwananire? Mobasa kweba. Mobekere omonto obegete eanga ya yellow. Aye buna kwangete mogusu pi, buna koroche tokobekera mogusu, bekera Kevin. Na ntegerere, na aye buna koroche oangete Kevin pi. Naye buna kwangete Kevin pi, bekera mogusu chikura echio. Abanto baminto, motagete ng'enderere bosio mbori chikura chi'obopresident ebi? Ng'orokia amaboko onye motagete togenderere bosio. Onye motagete togenderere bosio. Onye motagete togenderere bosio. Inchi.